Ay ya yalik te ja' ya spas maldecir te ants winiketike. Mayuk mach'a xju' ya spojbat te bendición te la ya'batix te Kajwaltike. Te bendición la ya'bat Kajwaltik mayuk mach'a xju' ya spojbat lok'el, ni ja'uk te pukuj ya xju' spojbelat. Ja' yu'un tojol yak awak' awo'tan a teme ay ants winik te ma smulan te bit'il kuxulat, o ya x-a'bot envidia yu'un te bin ay awu'une, te bin la ya'batix te Diose, yu'un nanix la ya'batix abi. Ta banti Números, capítulo 22, ya kiltik te ajwalil Balac. La stikon bael te Balaam te ayuk bit'il ya xba spas maldecir te pueblo yu'un te Diose. Ve y maldíceme al pueblo, xchi. Oxeb vuelta la stikon bael te Balaam. Ta banti Números 22:6 ya yal te ya awokoluk la me ta ora. Bolobtesbeya sk'oblal te pueblo ini, yu'un k'ax jich yip a te bin ut'ilon te jo'one. Jich wan ya xju' ku'un stsalel sok stenel lok'el ta k'inal. Ya jna' te mach'a yak ak'ambe bendición ta stojol ya yich' bendición, o te mach'a yak abolobtesbe sk'oblal, boloben sk'oblal ya xk'ot, xchi te Balac la yalbe te Balaam, maldíceme este pueblo. Primera maldición. Hermanos y amigos, te kawa'iyik a mensaje ini. Bi yu'un te ts'ibabil jilel te historia bíblica. Como te Diose siempre ja'nix te Kajwaltike, ma ba ya xjelon stukel te Kajwaltike. Ma ba ya xjelon te Kajwaltik, hermanos y amigos, te Kajwaltik te la sch'uun te Abraham, te Isaac, te David, te Salomón. Dios yu'un Jacob, ja'nix mismo Dios te jch'uunejtike, hermano. Ma xjelon stukel te Diose. Pero te jalbot yu'un Dios te Balaam, no vayas con ellos, ta banti versículo 12. Jalbot yu'un Dios te Balaam, ma me xbajat sok, ma me xabolobtesbe sk'oblalik, como yich'ojik bendición. Jalbot te Balaam, ma me xabajat, ma me xach'uun, porque ma me xabolobtesbe sk'oblal, porque yich'ojik bendición. Entonces dijo a Balaam: "No vayas con ellos, ni maldigas al pueblo, porque bendito es". Bendito es. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Tojol nax te kaxi' te kontrainel o teme ay mach'a ma smulan te bendición awich'oje, te bendición la awich'ixe mayuk mach'a ya xju' ya spojbat, aunque ya skontrainatik. Ma xawak' apensar a te sk'op te ants winike. Kuxinan, kuxajan, libre x-ayinat. Bayel stukel te k'opetike. Jich laj te wa'iyet wa, hermano, jich laj me skuxlejal abi, jich laj abi. Ma xya'botik tiempo ta yalbeyel teme jich o ma jichuke, jich ak'a k'opojuk bin ya kutik. Stalel. Pero te bendición te la ya'botik te Kajwaltike, mayuk mach'a ya xju' ya spojbotik, porque eres bendito delante de Dios. Bendito el hombre que confía en Dios. Pero te Balac ma ba tik' a, sino que la stikon xan te Balaam. Ta versículo 15 yal te ya. Te Balac la scha'tikon xan yantik principaletik te bayelik xan sok muk' sk'oblalik. Como ma ju' ta primera vez, entonces ay schebal vuelta. Te pukuje ma me xakuy ora nax ya schebaj yo'tan, ma'uk, teme ma ju' yu'un ta primera vuelta, me xbajt yu'un schebal vuelta. Te Balac la stikon xan bael te principaletik mach'a mero muk' xan sk'oblalik, mach'a más importante. Jich k'o yalbeyik te Balaam. Números 22:16, jich k'o yalbeyik te Balaam. Jich ya yal te Balac snich'an Sipor: Ja' wokoluk ma me xawal te ma ba ya xtalat ta jtojol. Yu'un bayel ya kak'at ta ich'el ta muk' sok ya jpas spisil te bintik ak'a awalbon. La' me jiche boltesbeya sk'oblal te pueblo ini, xchi. Pues sin duda te honraré mucho y haré todo lo que me digas. Ven pues ahora y maldíceme este pueblo. Hermanos, ay wan mach'a yal te ants winike ma xju' ya yak' bendición y ma xju' ya spas maldición ta atojol te ants winike. Ja' nax stukel te Diose. Pero te Balaam la smulan te ich'el ta muk'e, la smulan te majtantesele. Ta versículo 21. Til yilimba Dios yu'un te bajte. Como bajt te Balaam, k'an ba spas maldecir te pueblo yu'un te Diose. Te ch'ul abat yu'un Jehová la yak' sba ta be skuenta skontrainel. Te Balaam kajal bael ta sburra a sok jokinot bael yu'un cheb abatetik yu'un. Te burra la yil te ch'ul abat yu'un te Jehová te ay ta be sok te stsakoj ta sk'ab te espada yu'une, la sjoybej ta yu'un, och bael ta akiltik. Ja' yu'un te Balaam la smaj yu'un ya sut ta tal ta be. Te ch'ul abat yu'un Jehová ba stek'an sba ta sbelal ts'usubiletik te ay sts'akul ta jech ta jech. Te burra k'alal la yil te ch'ul abate yu'un te Jehová la sten ta ts'ajk, la stenbe yok te Balaam, ja' yu'un cha'majot xan yu'un. Te ch'ul abat yu'un te Jehová nailik xan bael yu'unik. Ba stek'an sba ta banti mero tut te bee, te banti ma xju'ix ta joybejtayel ta k'exam o ta wa'el. Te burrae k'alal la yil te ch'ul abat yu'un Jehová, la spajk'an sba ta lum ta ye'tal Balaam. Ilin yu'un te Balaam la smaj ta te', jich te Jehová la yak' k'opojuk te burrae. Jich la yalbe te Balaam: ¿Bin jpas, bin jpasbeyejat yu'un te oxeb buelta la majonixe, xchi te burroe. Ja' ini hermanos ay awa'iyik a. Teme ay mach'a ya sbolobtes sba ta k'oblal o ya spasat maldecir ta español. Teme awich'oj bendicione ya me xkontrainot yu'un Dios te mach'a jich ya spase. Hermanos, ya kalbat awa'iy te jayeb ayat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ma me xabolobtesbe sk'oblal o ka pas maldecir te mach'a yich'oj bendicione, como teme ma'uke contra me ya yilat te Kajwaltike. Obol me aba, ya xk'ax awokol. Ay awa'iy bin k'ot ta stojol te Balaam k'alal k'an ba spas maldecir te pueblo Israel, k'an a la fuerza k'an bajtuk, pero ilin laj Dios yu'un, tilaj te yilimba Dios yu'un ta stojol te Balaam. Yu'un ba ma xk'ot ta awo'tan te ma xu' ta pasel maldecir te mach'a yich'ojix te bendicione. Aunque x-ilinat yu'un, yak ya'bat envidia te bin ut'il ya yich'oj bendición te hermanoe, te hermanae, ma xu' awu'un te ka pas maldecir te ja'ate. Y teme la pas maldecir o chajimbe sk'oblal, ya me x-ilin Dios ta atojol. Ya me smakat ta be. Mayuk mach'a xu' ya spas maldecir te mach'a yich'oj bendición yu'un te Diose. Pero ma tik'uk a, hermanos. Ta ma te Números 23, ta ma te verso 7, ya kiltik xan tey a. Te yoxebal vuelta k'an yich' maldición te puebloe yu'un Israel. Números 23:7. Te Balaam jich la yal ta sk'op jalwanej. K'alal ta Aram la yik'on te Balac, te ajwalil yu'un Moab, k'alal ta witsiltik ta stojol banti ya xlok' tal k'ajk'al. La' bolobtesbeya sk'oblal te Jacob, la' bolk'optaya te Israel, xchi. ¿Bin yu'un jo'on ya jbolobtesbe sk'oblal te mach'a ma ba bolobtesbot sk'oblal yu'un te Diose? ¿Bin yu'un ya jbolk'optay te mach'a ma ba bolk'optaybil yu'un te Jehová? ¿Por qué maldeciré yo al que Dios no maldijo? ¿Por qué he de execrar al que Jehová no ha execrado? ¿Bin yu'un ka bolobtesbe sk'oblal ja'at te mach'a ma ba sbolobtesbe sk'oblal te Diose? Ta banti verso 19. Ta 18 yal, jich te Balaam la yal ta sk'op jalwanej: Balac, jajchan, aya me awa'iy, ay bon awa'iy jk'op snich'an Sipor. Te Dios ma ba jichuk te bin ut'il winik te ya ya'ilot. Sok ma ba jichuk te bin ut'il snich'an winik te ya sut sk'op. Te bin la yal, ¿ma bal yakuk spas? Teme k'opoj, ¿ma bal yakuk sk'otes ta pasel? Ilawil, pasbilon ta mandar ta sk'anel bendición. Ja' la yak' bendición, ma xju' ya jlajinbe sk'oblal. He recibido orden de bendecir. Él dio una bendición y no podré revocarla. Te Dios la yak'ix bendición y mayuk mach'a ya xju' ya sjin xan. Te Diose ma jichuk te bin ut'il winik te ya ya'iy lot. Sok ma jichuk te bin ut'il snich'an winik te ya sut sk'op. Teme la yalbe te winike, Mariano, Pedro, Juan, María, Petrona, bin awil te ja'ate. Teme la yal Dios ya ka'bat ja' bendición ini teme xchi ak'oblale. Yu'un nanix la awich'ix a te bendicione, mayuk mach'a xju' ya spojbatix. Ja' yu'un aunque xut'et yo'tan, aunque xti'et yo'tan, aunque ma lek a yil te ants winiketike, pero ma xju' ya spojbatix te bendición te la ya'batix te Kajwaltike. Y te ja'at euke, ma me xabolk'optay, achopolk'optay o ajimbe sk'oblal te mach'a yich'oj bendicione. Como teme yich'oj bendicione ya me skontrainat Dios yu'un teme la akontrain te mach'a yich'oj bendicione. Hermanos y amigos, teyukix a te ya xiwat yu'un te bin ya yal te ants winiketike. Ma xawa'iyix te mach'a ya skontrainat yu'un te bendición awich'oje. Teme ay mach'a stse'layat yu'un te bendicione, ma xawa'iy, ma xawak' achikin a. Mayuk mach'a xju' ya spojbat te bendicione. Te bin la ya'bat te Diose yu'un nanix la ya'batix a. Hermanos, k'ax lek yo'tan stukel te Kajwaltike. K'ax lek stalel stukel te Kajwaltik, hermanos. Te Diose, xchi ta banti versículo 19. Ma jichuk te bin ut'il winik te ya ya'iy lot stukel. Sok ma jichuk te bin ut'il snich'an winik te ya sut sk'op. Te bin la yal yu'unix ya spas a. Wokolyal Dios, hermanos. Aunque te pukuj ma lek a yil te bin bendición awich'oje, mayuk bi xju' spojbelat. Ma ja'uk te ants winike. Ja' yu'un kejan aba ta stojol Dios yu'un te bendición awich'oje. Albeya: Kajwal, wokol awal yu'un a bendición ini. Mayuk mach'a xju' ya spojbon. Melel ja'at la awa'bon. Wokolyal Dios yu'un te akuxlejale. Wokolyal Dios yu'un te spisil bin ya'beyejat te Kajwaltike. Wokolyal Dios yu'un te mayuk mach'a xju' ya spojbat. Junuk awo'tan xkuxajat. Ma xawa'iyix te sk'op te mach'a xut'et yo'tan o ay sbik'tal yo'tan, ay envidia yu'un te bin awich'ojixe. Ja' xawa'iy te sk'op te Kajwaltike. Como lek yo'tan stukel. Yan to vuelta.